nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata 26 ya laban hpang bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata maga da 10 ai shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, hkaika rem ga lamang hte buga ntau lamang, de a hpang, buga shiga hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 9 kaji 38 kaw nna 41 du hkra rai nga ai. Ngai nanhte hpe teng sha tsun nngai, nanhte Hkristu a masha re ai majaw, nanhte hpe lu hka htinggap mi jaw lu ai wa kadai rai timung, shi a shabrai kumhpa n lu la ai nga na n rai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, Yesu a marang e lu hka htinggap mi jaw lu ai wa, lu la na shabrai kumhpa a lam hte seng nna, na la lu ga ai. Ya dai ni Marku a kabu gara shiga hta bai anhte hpe kalang mi Madu Yesu tsun shadum ya nga ai. Nawku Hpung a tara lam hta mung, anhte Katolik Nawku Hpung masha ni hkan sa ra ai tara lam hpe bai shadum ya nga ai. Dai gaw Karai Kasang a magam gun ai ni hpe bau karum u, ndai tara ni hpe hkan sa ai ni Karai Kasang kaw na htani htana asak chyeju hkam la lu na teng sha tsun da nga ai. Dai majaw, shi hkam dat nga ai nu wa hpunau ni e, Madu a buga ginra ni hta e Karai Kasang a magam bungli a matu ap nawng daw jau nga ai jau mama, brada hte tara hkaw sara, sara num ni hpe e, bau karum na matu, hpung masha shagu a lit kaba mung rai nga mali ai. Nkau mi chye na hkap la ai gaw, dai zawn karum ai hpe jaw kau ai hku nna chye madat hkap la nga ma ai. Dai gaw shut nga ai, jaw kau ai n re, Madu a htawm hpang prat a matu chyeju wunli mahkawng da ai lam nan she rai nga ai. Dai majaw anhte ni shani shagu sumsing sutgan mahkawng tam shakut nga sa ga law. Ya matut nna, Sara num Julia, Ndawng Ja Ing shana ya na, hkaika rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rai machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, u rem ai masha ni law malawng myit ru ra ai, u li ana byin wa yang, gara hku gawn lajang ya na lam hte seng na, tsun jahta garan kachyan ya mayu ai. U rem sha ai masha shagu gaw, u li ana n byin na matu, matsun da ai makawp maga si ni jai lang ai rai tim, u li ana gaw byin hkrum ra nga ma ai. Rai yang, tau nawng makawp maga lam gaw galaw sa. Rai tim, u li ana kaw na gaw n tawt lai lu ai rai jang, si lajang ai maga de bai galaw ra sai, rai nga ai. U ni jung machyi wa ai rai yang, hpa baw ana majaw re ngu ai hpe atsawm chye na rai. Rai yang she, gara hku si ra na hpe mung chye lu na rai nga ai. U ni jung machyi wa ai, u li ana byin wa ai ngu ai shaloi, ana hpan amyu myu nga ai re majaw, shanhte machyi ai kumla hpe maram yu nna, ana hpan chye ginhka na ra nga ai. Law malawng gaw, virus a majaw byin ai kap ra ana rai nga ai. Dai ana hpan a matu, si shamai na si n nga byin chye ai. Ana kanu nnan kap hpang wa, machyi jung wa ai ten hta, makawp maga si hpe sha jai lang nna, si gawn lajang ya ai. Makawp maga si hta na n-gun kya ai virus gaw, hkumhkrang kata de shawng, du shang shara la da lu ai rai yang, hpang e kap shang wa lu ai, n-gun ja ai virus ni n shang lu hkra, shingla ninghkap ya ai akyu nga na matu rai nga ai. Bai nna, makawp maga tsi ya majaw, ana ahkya makawp maga lam byin shangun ai antibody ni pru wa nna, makawp maga ya lu ai akyu hpe jaw ya ai. Virus ana kanu n re sha, bacteria hte kaga lam a majaw byin ai ana ni a matu gaw, tsi shamai ya lu na, antibiotics tsi ni nga nga ai. Dai hte maren, sai kan sa ai zawn re ai ana ni a matu, makawp maga tsi hte shamai shatsai tsi ni lu mai nga ai. Dai zawn, makawp maga tsi, ana byin yang shamai ya lu ai tsi ni nga ai nga nna tsun ai rai tim, kaja wa byin wa shaloi gaw, tsi jaw, tsi htu ya tim, bai kaja wa ai lam n nga. Lahkawng masum ya matut manoi tsi jaw lu, tsi jaw sha ai rai tim, n kaja wa ai, nkau mi si mat re ai mabyin gaw, li ana du shang wa ai ten hta, byin chye ai mabyin rai nga ai. Hpa mi rai rai, tsi tsi lajang ya ai lam gaw, shi hte shi atsam nga nga ai. Rai tim, tsi lajang ai shaloi, aten langai mi gaw, ra nga ai majaw, machyi taw ai li ana ni hpe kalang ta la kabai kau ya ai zawn rai, bai kaja wa na re ngu nna, tup hkrak gaw n mai sawn da nga ai. Tsi tsi dep nna bai kaja wa ai ni nga ai zawn, nkau mi tsi tsi n dep kau dat ai, tsi hte n dep n hkap rai mat ai, tsi hte n dang mat ai majaw, jung machyi si mat ai ni nga ai. Tsi jaw ai ladat mung, lusha hta bang jaw mai ai zawn, law malawng gaw, hka hta kayau bang nna jaw lu ai ladat hpe lang nga ai. Dai re ai majaw, machyi jung taw nna, lusha n lu sha mat ai u ni a matu, u shat hta bang nna jaw sha ai tsi gaw, li ana hpe shamai ya lu na n re zawn, hka n lu jin sai u ni hpe mung, hka hta kayau bang nna jaw lu taw ai rai yang, tsi shamai la lu sa na n rai nga ai. Dai re ai majaw, u li byin ai, u ni jung machyi wa shaloi, u shat hta shing n rai, hka hta kayau bang nna, tsi jaw sha da ai hte sha n ngut ai. Tinang jaw sha da ai tsi hpe machyi taw ai u ni sha ai kun, tsi bang da ai hka hpe u ni lu ma ai kun, ngu ai hpe jep yu na ra nga ai. Shanhte hkrai n lu sha ai rai yang, n-gup kata de bang ya ra na kun, hka gawn jaw bang ya ra na kun, atsawm sha gawn lajang ya lu ai rai yang she, machyi jung hkrum ai u ni yawng, tsi a akyu hpe hkam la lu na rai nga ai. Dai zawn gawn lajang ya lu ai rai yang she, lahkawng masum ya laman hta bai kaja wa lu na rai nga ai. Tsi lajang ai mahtai gade daram kaja ai hku pru wa na ngu ai gaw, machyi ana hte seng ai tsi hpe ladat jaw jaw lang ai kun, ra kadawn ai tsi shadawn shadang hpe hkrak jai lang ai kun, ana byin hpang ai hte aten gade daram lawan ai hku tsi tsi la lu ai kun, ngu ai hta hkan nna, tsi tsi mahtai pru chye nga ai. Tinang jaw sha ai tsi gaw, byin ai ana kanu hpe hkam jan lu shangun ai tsi shing n rai, hpa n seng ai tsi hpe jai lang taw ai gaw, kaja ai tsi tsi mahtai pru wa na n rai nga ai. Dai hte maren, tsi jaw sha ai, tsi jaw lu ai ngu ai gaw, shi a shadawn shadang hkrak rai jaw lu, jaw sha chye na, grai ahkyak la nga ai. Dai majaw, tsi hpe lu hka hta bang kayau nna jaw lu ai, shing n rai, u shat hta bang nna jaw sha ai shaloi, matsun da ai shadawn shadang tup hkrak hpe shi aten hte hkrak rai nhtoi hpring hkra jaw lu na, grai ra ahkyak nga ai. U ni nnan machyi hpang wa ai hte rau, lawan ladan rai aten dep tsi la lu ai rai yang, sum machyi ai lam yawm na re. Tsi tsi la ai aten hpang hkrat mat ai rai yang gaw, tsi gade kaja ai rai tim, machyi sawng taw sai, machyi ningma ni bai kaja wa na, mai tsai wa na matu, aten grau jaw ra ai hte, sum machyi lam grau law chye nga ai. U rem, wa rem magam bungli hpe madung dat galaw taw ai ni myit tsang ai mung, u li, wa li ana du wa na hpe rai nga ai. De a matu tau hkrau nna makawp maga ya ai gaw, kaja dik ladat rai nga ai. Rai tim, ra ahkyak wa ai majaw, tsi tsi ya wa ra ai aten ni hta, lahta e madat hkaja la lu saga ai hte maren, machye machyang hte rau gawn lajang chye nna, rem lu rem sha magam lam hta awng dang ai akyu hpe hkam la nga ga ngu, chye tawn da ai ni a matu mung, bai tsun shadum ya tai u ga matu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng e, Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Ma Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ngai hpe shing ai chyinghkai bau maka ai chyeju Madu nu yan wa hte RVA magam gun ni, RVA shiga hpe hkap madat hpaji la nga ai, laika ga n-gun jaw ya nga ai ni yawng mung, galoi mung hkam kaja ai shaman chyeju lu la u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada ai ningmu ni hpe bai gam garan mayu nngai. Ngai tsun mat wa ai ningmu hta yawng gaw n rai na re ngu, ma tsun shana mayu nngai. Ya prat nkau la ni wa, lagawn nna hpa mung n kam galaw, tinang a magam hpe koi yen ai zawn rai nga shanu yen hkawm mat ai hpe mu lu ai. Nkau mi bai rai jang, tinang n-gun atsam mung n kam dat, ga malai hku nga yang gaw, nga gaw n kam hkwi, nga kaba gaw ra ai hpan, num ni kaw hkan aga nsen shingyam kau rai, nten ntsa e lagat nsin chya ai zawn rai tsun shaga hkawm nna, num hkrai shalaw hkawm, kaja ra ai mung n rai, kaja kam bau ai mung n rai, kaja lit la lu ai mung n rai, num ni kam na hku hkrai nga shanawng hkawm rai, num ni kam hpa nna, tinang lu ai ni yawng ap wa sai nga jang, dai num hpe bai kabai kau da, masha wa a shingma hta mam ting sha taw ai, numsha wa tam da ai hpe, tinang gaw pyaw daw kadaw rai pyaw len ai hpe mung mu mada taw nga ai. Hpang jahtum, numsha wa myit ru myit htum wa nna, kaga hka garan lam tsun wa jang, tinang gaw hpa n lu da, hpa n galaw da timung, num wa shakut da ai hpe bai ra marit nang, numsha wa hpe ya sha salang woi dung dung rai nna, mare buga salang ni mung, ja gumhpraw hpe sha nga nna, rap ra ai lam, jaw ai lam hpe gaw n kam galaw ya ai zawn re, n teng n man ai maga de she tsap rai byin taw ai hpe, ya e myi jaw mu mada taw nga ai hpe, gam garan dat lu nngai. Ndai zawn re ai la ni, myit mung galai shai la ga, ja gumhpraw hpe sha yu nna, n tara ai lam maga de tsap nga ai salang ni mung galai shai ga ngu mayu ai. Ya she anhte ja gumhpraw lu nna nga pyaw tim, sumsing mungdan gaw tinang a matu shara n nga taw ai hpe mung dum sawn la ga ngu mayu ai. Kaji kadun ai wa hpe yu lanu lahku nna, tara rap ra ai hku sak hkrung hkawm sa ai wa gaw, sumsing mungdan hta dum nta gaw gap ai hte bung nga ai hpe mung myit dum shating sharai la ga ngu shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP kyem kaw shanu nga ai Asum Ta Maru Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai mat wa sai 2024 ning hta angwi apyaw hte hkawm sa tawt lai lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai ning 2025 ning hta rai timung, Madu Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai hte matut sak hkrung hkawm sa lu u ga, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Yangon mare kaba kaw shanu nga ai nawku hpung masha ni, Myitkyina Sara Daw nnan, Wa Sara Daw John Mung-ngawn Lasam hpe hkalum shagrau la ai shiga. Ya ten hta, Yangon muklum kaba hta e sa du shanu nga ai Jinghpaw Wunpawng Catholic nawku hpung masha ni yawng jawm hpawng kahkyin nna, shata mi hta kalang, Jinghpaw misa hkungga hpe e, Yangon myu mare kaba 6 mai hkoi kaw nga ai San Kalumban nawku ginra nta kaw shata 9, shata htum na hpang jahtum na bat hta galaw ai rai nna, ndai February shata a matu, lai wa sai February shata 23 ya laban shani hta e galaw la lu sai rai nga ai. Dai shani na misa hkungga hta, Myitkyina Sasana Sagu Rem wa, Wa Sara Daw John Mung-ngawn Lasam hpe mung, nawku hpung masha ni kaw nna, kabu gara, hkap tau hkalum la ai lamang hpe galaw galaw la lu sai. Shing rai, dai shani na misa hkungga hta, Yangon Muklung mare kaba kaw na Saint Augustine jau ginwang kaw na ginwang up magam gun nga ai Wa Jau Masian Tet Jaw hku nna mung, Manmaw Shadaw ginwang hta ya ten hpyen yen taw nga ai ni yawng a matu ngu nna alu lap sen 100 tup mung, dai shani Wa Shadaw Raymond Sumlut Gam hpe karum ap jaw ya sai majaw, Saint Augustine Parish ginwang up Wa Jau Masian Tet Jaw hpe mung, nawku hpung masha ni yawng a gawng malai hku nna nachying wa chyeju dum masat masa galaw dat ga ai law. Dai shani na Jinghpaw misa hkungga hta, Myitkyina kaw na dut taw nga ai Wa Shadaw John Mungawn Lasam, Wa Shadaw Francis Daw Tang, Manmaw Sasana Shadaw Sagu Rem Wa, Wa Shadaw Raymond Sumlut Gam, Lashu kaw na sa du nga ai Wa Shadaw Philip Lasap Sahawng ni hte, Wa Jau ni hte rau misa hkungga hpe sa du nawng ya sai rai nna, dai shani na misa hta, Jinghpaw Wunpawng Shadaw ni hta na Lashu Sasana Sagu Rem Wa, Wa Shadaw Lukas Dau Ze sha n lu du lawm ai rai nga ai. Shing rai, ya ten, Jinghpaw mungdaw shara law law ni hta gasat gala majan byin taw nga ai re majaw, Yangon Muklung kaba hta shata mi galang galaw ai ndai misa hkungga hta misa sa lawm ai nawku hpung masha ni mung grau grau law jat wa ai hpe chye lu ga ai. Dai shani na misa hkungga ngut ai hte, Myitkyina Shadaw nnan rai nga ai Wa Shadaw John Mungawn Lasam hpe mung, nawku hpung masha ni yawng kabu gara hkap hkalum la ai lamang hpe mung lu galaw la let, angwi apyaw hte sha, dai shani na lamang hpe shangut la lu sai lam, kabu mai shiga hpe shana ya lu nngai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahkrit htu shan mahkawn dai, Yesu sha ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jau ginwang, Jumga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esther Dashi Hkawn Ra kaw nna, Madu Yesu hta yup pyaw wa sai, Dwi Tangbau Hkawng Tsai hte, Dwi Labang Kaw Ja Yan a Wenyi, Madu hta yup pyaw ban sa mat wa sai, chyeju madu ni yawng a wenyi ni yawng, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning rai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sumtra Bum Jau ginwang, Zup Ngai mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Monica Gumgrawng Htoi Ja kaw nna, shawng de n nga masai, chyeju madu, Chyinghkai wa Yaku Gumgrawng Awng Lata Wenyi, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga hte, ngam nga ai anhte kashu kasha dum nta masha ni, myit shalan shabran madat hkam la lu mi ga matu, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamu Nye kaw shanu nga nna, ya Hpakan kaw du nga ai Vincent Muihaw Alung kaw nna, Miwa gumsan mungdan de kun dinghku de mat ai Wunpawng myu sha kanau kana ni du nga ai shara hta tinang a kun dinghku kata e sasana magam hpe galaw lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zai Byu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, lai wa sai ten ngai hpe ja gumhpraw ni hte karum la sai Sam mung munggu na, ya Miwa mung kaw du nga ai Hpulum Jangma Tu hpe grai chyeju dum nga let, Hpulum galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Yesu sha ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.